الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. А тахана, иншааллахӀ, доьшур ду вай 23-гӀий, 25-гӀий аят. Я сура Алу Ӏимран чуьра. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. АллахӀа боху, سبحانه وتعالى: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Хьуна ца го шайга жайнех цхьа дакъа делларш. يدعون إلى كتاب الله. Уьш кхойкху АллахӀан жайне. Жуьгтий бу кхузахь буьйцурш. АллахӀ Делан жайне кхойкху уьш. ليحكم بينهم. Царна юккъахь хьукм дан. Уьш тешаш болу жайна хьадуьйла цу чохь долург, шу цунах тешаш делахь, хьукм дан хьадуьйла аьлчи, эцу жайнах шаьш ийман делахь, шайна юкъахь хьукм дайта аьлча. ثم يتولى فريق منهم. Цхьа тоба царах букъ тухий дӀайоьду. وهم معرضون. Уьш ша дӀахьаьвзина а болуш ша нийсонах. ТӀаккха ӀабдуллахӀ бин Ӏамро боху: жуьгтий пайхамарна тӀебаьхкинера, صلى الله عليه وسلم. Цара элира, царна стага, зудча зина дина цаьршимма. Пайхамара элира цаьрга, жуьгтишка: ما تجدون في التوراة في شأن الرجم. Таврат чохь тӀулгаш тохаран хьокъехь хӀун ду, хьахийна хӀумма а дуй аьлла. فقالوا, эцу жуьгташа элира: نفضحهم ويجلدون. Оха уьш юьхьӀаьржа хӀиттабо, гӀаж а туху царна. فقال عبد الله بن سلام. ӀабдуллахӀ бин Саламо элира, иза жуьгти ву иза. Амма бусалба дин тӀеэцначарах ву иза. Церах Ӏелим стаг ву иза. Хьалха бусалба дин дале хьалха цара шайна юкъахь Ӏелим стаг волуш лоруш хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, виъначул тӀаьхьа бусалба дин тӀеэцна цо. ТӀаккха царна юкъахь Ӏелим стаг хилла ву иза, цундела Таврат чохь дерг дика хууш ду ӀабдуллахӀ бин Саламан. Цара аьлларг харц дира ӀабдуллахӀа, элира: كذبتم, харц лоьру шу. إن فيها الرجم, цу Таврат чохь тӀулгаш тохар хьахийна ду цигахь. فأتوا بالتوراة فنشروها. Таврат хьа а диъна, вахьа даржийра цара хьалха. فوضع أحدهم يده على آية الرجم. Цхьамма и тӀулгаш тохар дуьйцуш дерг, и дуьйцуш долу дешнаш тӀе куьг диллира цо. ТӀе куьг диллина дӀакъевлира цо. فقرأ ما قبلها وما بعدها. Цул хьалхарниг а, цул тӀаьхьарниг а дийшира цо. ТӀулгаш тохар иза Ӏадда а дитина, иза хьаха а ца деш. То есть Дала доссийна долу хӀума хьулдеш ву-кх. فقال له عبد الله بن سلام. ӀабдуллахӀ бин Саламас элира цуьнга: ارفع يدك. Хьалайде хьайн куьйг айхьа цу тӀедиллина долу. فرفع يده. Цо шен куьг хьалайдира. فإذا فيها آية الرجم. ТӀаккха цигахь билгала И тӀулгаш тохар, зина дина йолу зуда, стага цаьршинна тӀулгаш тохар хьахийна дара Таврат чохь. فقالوا, шаьш гучубевлчи, и хьул ца делча, тӀаккха элира цара: صدق يا محمد. Бакъ лоьш ву хьуна, я Мухьаммад. То есть Ӏабдуллах бин Салам иза бакъ лоьш ву хьуна. فيها آية الرجم. И тӀулгаш тохар долуш ду хьуна цу Таврат чохь. فأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجما. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омар дира цаьршинна тӀулгаш то аьлла, эцу зудчунна а, эцу стаганна а тӀулгаш тона дийра и шиъ. Иштта хилла жуьгтий, тӀаккха шайга Дала доссийна долу дерг а, шайн хийцаза диснарг а, иза къайладоккхуш, шайна юкъахь цуьнца хьукм ца деш, шаьш теша бохуш цара кхайкхарш дарх а. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. Уьш Делан динах дӀа хӀунда хьаьвзира? Уьш дӀахьаьвзира, цара алар бахьана долуш: «Тхойна Ӏазап хир дац, жоьжахати цӀе хьакхалур яц тхоьх, цхьа билггал деношний бен». Цхьа билггал денош ду уьш, ворхӀ де ду уьш цара хьахийна, тхойна и Ӏазап хир долуш. Кхин цхьа Ӏазап хир долуш дац тхойна. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташка хаьттина хилла-кх: «من أهل النار?» аьлла, жоьжахати охӀла муьлш бу аьлла. Цара элира жуьгташа: «نكون فيها يسيرا». Жоьжахати чохь цхьа кӀеззиг тхо хир ду, «ثم تخلفوننا فيها». Цул тӀаьхьа шу хир ду тхойна тӀаьхьа догӀуш. Тхо цу чуьра арадевлча, тхойна тӀаьхьа чудогӀуш дерш шу хир ду цу жоьжахати чу. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар элира цаьрга: «اخسئوا فيها». Вай сийсаза хила таппали эцу чохь, иза жоьжахати чохь. «والله لا نخلفكم فيها أبدا». Цкъа а шун тӀехь цу чохь хир ма дац тхо. Цундела бусулба стаг цкъа а хир вац даим жоьжахати чохь. Бусулба стаг вахча а жоьжахати шен цхьа Ӏазап эца хьавогӀуш ву, араволуш ву и цу чохь. Делахь жуьгташал тӀехь цу чохь соцур вац, и жуьгтий вала хьалха ара а бевлла, цу чохь вуьсур волуш вац. ХӀунда аьлча жуьгтий, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо диъначух иза къобалдина, и тешна мел воца, иза керист ву, керист стаг даим жоьжахати чохь хир волуш ву. «وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون». Шаьш кхуллуш йолу харцо, и бахьана долуш Ӏехабелира уьш шайн динехь. Шаьш баккъалла а нийса новкъа тӀехь бу моьттуш, и шайна Ӏазап хьакхалур дац, жоьжахати цӀераш хьакхалур яц, цхьана билггал хенан чохь бен бохуш. Шайш АллахӀ Далла дукха дезаш дерш нах ду, ва шайгара и юкъ баьхна болу цара и аьшпаш а, цара и дуьйцуш йолу харцо а АллахӀан тӀе, эцу хӀуманах Ӏехабеллера уьш. «فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه». Амма муха хир ду техьа церан хьал, оха уьш гулбича, эцу денна шегахь цхьа а шеко йоцуш ду. То есть муьлха де ду иза? Иза къемат де ду иза, хьесапан де ду иза, хӀоранна АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьесап дийр долуш. ТӀаккха и де хиларх цхьа а шеко яц. «ووفيت كل نفس ما كسبت». ХӀора дегӀанна а цо йина йолу Ӏамал, цо динчунца бекхам бийр бу цунна. Цо йинехь дика а, цо динехь вон а. «وهم لا يظلمون». Уьш, царна зулам дийр дац. Цу къематдийнахь цхьанна дена зулам дийр долуш дац. Кхечу аятехь АллахӀа ма аллара: «ولا يظلم ربك أحدا». Хьан Дала зулам дийр дац цхьанна а. Иштта АллахӀа ма аллара: «وما ربك بظلام للعبيد». Хьан Дела ма вацара лайшна зулам деш. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьанна а зулам дийр долуш дац. Дала Шена а дихкина ду иза зулам дар. ХӀокху аяташкахь билгалдолу вайн пайданаш. Дала элира: «ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب». Хьуна ца го шайга жайнах цхьа дакъа делларш. То есть адамна цунна Ӏилма ло, Ӏилманах цхьа дакъа ло цхьацца хенахь АллахӀ Дала. Делахь а, эцу Ӏилманца Ӏамал яр ца ло. Эцу Ӏилманца Ӏамал яр ца ло, и тавфикъ Дала ца ло-кх цунна. Цундела Ӏелимнаха олуш хилла шега Ӏилма а долуша Ӏамал йоцуш волу стаг, «ففيه شبه باليهود», жуьгтех тарвалар ду цуьнгахь олий. Иштта Дала билгалдаьккхи, эцу жуьгтех цхьайолу цхьа тоба, цхьайолу тоба, уьш ша Дала бохучух дӀахьовзаш уьш хилар. Шайна юккъахьа хьукм дарх, Делан жайница хьукм даре уьш бовларх дӀахьовзаш уьш хилар, букъ бетташ цара хилар. Цундела тхо тешаш бахарх кхачаме дац, нагахь санна, Дала и шайга доссийна долу жайнаца уьш Ӏамал еш, шайна юкъахь и жайна дӀахӀоттийна уьш мел боцу. ТӀаккха Дала жайнаш диссийна нахана юкъахь хьукам дан, Къуръан Дала доссийна нахана юкъахь хьукам дан. Массо а вай дахар хьолашкахь вайна юкъа доссийна ду иза. Тахана цхьаболчу нахана ма моттар дац иза. Ламази, мархи кхидӀа дин дан а доцуш санна. Мелхо Къуръан массо а хӀумангахь ду. Вай Ӏамал-Ӏибадатца доьзна ду иза, вай йохка-эцарца доьзна ду иза. ТӀаккха чӀир хьарчарца, чӀир йитарца, хӀума лачкъорца, массо а хӀуманна нехан хьакъашца доьзна ду иза. Пачхьалкхашца вовшах йолчу уьйрана доьзна ду иза. Массо а хӀуманца вай шариӀато чулаьцна ду. Массо а хӀума, цхьа хӀума дитина дац цо чу ца лоцуш. Цундела АллахӀан жайна и бакъ хиларца тешна волу стаг, АллахӀ Делан закон иза уггар чӀогӀа ду аьлла тешна волу стага, иза букъ тӀехьа тоссур дац керста наха а, шайтӀанаша юкъе даьхна долу закон хьалха а доккхуш. Иштта, хӀокху аяташкахь цу жуьгташа олуш хилла-кх, Дала билгал ма даьккхира. Тхойна жоьжахати цӀе цхьана деношна, цхьана билггал деношна бен хьакхалур яц иза. Цунах ишар ю вайна, цхьадолу адам муха хуьлу, ша жоьжахати чуьра арадер ду аьлла, цхьа жимма а дог йовхо шен хилчи, Ӏамал-Ӏибадат ярх мало еш хуьлу иза. И муьлха хуьлу нагахь санна, Дала бохуш долчунах кхоччуш тешна воцуриг, гӀийла ийман дериг иза. ТӀаккха иштта хӀокху аятехь билгалдолу, цу жуьгташа аьлла-кх шайн жоьжахати цӀе хьакхалур яц цхьана билггал деношна бен. И жоьжахати хилар а, адам гӀаттор хиларх а тешна бу уьш. АллахӀах тешна бу уьш, АллахӀ хилар а, къематдийнах а тешна бу и жуьгти. Делахь а эцу тешаро цхьа а пайда ца бахьа царна. Беккъа тешаро пайда бахьаш бац. Со тешша бохучо пайда ца бахьа, нагахь санна, цуьнан царна Дала бохург къобалдеш, цо бохучунна муьтӀахь хуьлуш Ӏамал яр дацахь. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.